Ihi akka, yetteddu wawal ɣef l'Assemblée Générale Extraordinaire neɣ l'AGEX, iwumi qqaren l'AGEX, neɣ timlilit tameqqrant n les actionnaires n la JSK, yetteddu wawal belli ad d-tili di taggara ass n 6 mayu yakini, le 6 mai zdat-neɣ, mbeɛd timlilit gar la JSK akked l'USMA yesɛan, bien sûr, lqima tameqqrant, ad d-tili l'Assemblée Générale akini, anda, ɛla ḥsab isallen i d-ffɣen, ad yettwabeddel aṭas n leḥwayeǧ ara yettwabeddlen, ad yettwabeddel le conseil d'administration. Akken teẓram, le conseil d'administration tura ɣef uqerruy-is d Yazid Yarican, Racid Azwaw, anwa nniḍen, donc llan cinq membres, ɛla kulli ḥal, tuɣ-d marquer ismawen-nsen kul yiwen s yiwen. Donc, cinq membres du conseil, Ǧaɛfar Ayt Mulud, bien sûr, le CSA. Tura ad ibeddel le conseil d'administration, ur neẓri ara amek ara texdem Mobilis, ma ad tessekcem les actionnaires nniḍen neɣ xaṭi, neɣ ad texdem kan nettat akked le club sportif amateur n Ǧaɛfar Ayt Mulud. Donc, ad d-ibin nneḍra n Mobilis, ad d-tbin s wayen ara d-ibinen di le conseil d'administration-agi ara d-yeffɣen ass n 6 mayu. Akken teẓram, pour le moment, Mobilis tɛeyyen-d yiwen kan wudem izemren ad yuɣal ad yesɛu un rôle d ameqqran, neɣ peut-être temporaire kan i t-nnomi, ad yuɣal ar ccarika taneṣlit-ines, wakini, bien sûr, Mass Zerruqi Ɛezdin, ma ur ɣliṭeɣ ara. Donc, ad d-ibin deg wudmawen ara tennumi, umbeɛd widak-nni, conseil d'administration-nni, ad yili, akken qqaren, leḥwayeǧ am tikini, mačči dɣa ass-nni ara d-innulfu, ad yili msefhamen déjà ɣef yismawen n wid ara yuɣalen, wara yuɣalen président, wara yuɣalen, surtout diɣenni les nominations, cadre, l'encadrement technique, imahat le directeur général, donc, yezmer lḥal ad d-awin, akka, sur le plan technique, ama la communication, ama d ayen nniḍen, ad d-ibin akkit s la nomination, le conseil d'administration, akked diɣenni aselway ara ibedden ɣer terbaɛt n la JSK. Voilà, donc le 6 mai, pour le moment, di la page officielle n la JSK, ar tura akkagi ulac d acu i d-yeffɣen. Ar tura ulac d acu i d-yeffɣen ɣef waya. Meɛna des journalistes bien introduits qerben quand même ɣer Mobilis akked la direction n la JSK, suffɣen-d awal akini belli ad d-yili wayakini. Même aɣmis compétition yewwi-d fell-as diɣenni, u yenna-d belli ad d-tili l'assemblée générale akini, donc ass n 6 mayu, dakini, di normalement, daki di Tizi Uzzu, de le siège officiel n la JSK ara d-yili wayakini. Donc, voilà d acu ara d-nini ɣef l'AGEX, l'Assemblée Générale n la JSK, amek ara d-tili, ttuɣ ur wen-id-hdireɣ fell-as, surfet-iyi, dayen nettɣawal kan ar l'actualité nniḍen, voilà. Mazal ad nuɣal ɣur-s, bien sûr, di les rendez-vous i d-nxeddem yid-wen. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.